Владислав, мар тӥ ужаськоды куара огинын? Ну, вообще, зэмзэ вераса, мынам туж потэ вал, мед монэ гажалозы, тужгес но ӟеч кивалтӥсь кадь, малы ке шуоно мон кивалтыны быгатӥсько, тани вормонъёсмес но быгатӥсько да адӟыны. Куд-огъёсыз лэсьтӥзы даже милям адямиосмы сыӵе: «Тон зэмос, зэмос босс татын», — шуыса. Асьсэос суредазы мыным тани таӵе чашкаез. Мыным туж со кельше, адямиос зэм ик монэ гажало шуыса. Влад, коробкаосты туктӥд ни-а? Мон уг ваньмиськы. Футболкаосты. Мон уг вань. Али ик тукты. Я. Со мынам юрттӥсе, мон татын, это самое, босс. Ладно? Ага, озьы ук. Вы участвовали во многих проектах «Куара». Нахождение в активном удмуртском сообществе на вас как-то повлияло? Ты взрослый человек. Что может на меня в таком возрасте как-то кардинально повлиять? Значит, ничего не поменялось? Абсолютно. Ӟечбур. Бен, бен. Ничего не поменялось. Володя, шуо, самой матысь эшъёсты со камераос? Эшъёсы, со мынам мусоосы. Таиз яратоно пеклае, Онись. Таиз яратоно но муспотон Одоть. Тӥ тодӥськоды-а, кин со сыӵе Одоть? Ладно, кема мачконэз. Со мыным уже уступа, мар мон вообще, мон гожтӥ сценарий. Мон шуысал, мон бордысен ваньмыз кутске, малы ке шуоно ваньмыз кутске кыл бордысен, сценарий бордысен. Ваньзэ, мае тӥ учкиськоды «Куара огинлэсь», со вань видеоос вордско татын. Тур-пар бызьылон, со мон понна ӧвӧл, малы ке шуоно, ну, мон всё-таки творец, мон демиург. Камера лазит. Мар тӥледыз вуттӥз «Куара огинэ»? Мынам потэ вал ужаме зэмос ӧнерчиосын, тодматскеме туала ужан амалъёсын, киям кутылэме ӟеч камераосты, аслам сыӵеосыз ӧвӧл. Озьыен, ужады ӟеч камераосын? Костя, мар-а? Снимать тон отын или мар? Ну, кӧня ке, этот, басьтод смартфондэ отын и куинь фотка лэсьтод. Можешь не обрабатывать даже, вообще пофиг. Нормально. Одӥг, кык, куинь!